Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa, Alam Sebelah akan selalu tayang di channel YouTube Ustadz Alwiridan. Jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis. Dan klik tanda loncengnya. Dengan subscribe kalian, kami tim Alam Sebelah akan selalu terus menayangkan konten-konten Alam Sebelah yang terbarunya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Prima TV di mana pun Anda berada, bertemu lagi kita di acara yang dinantikan, Alam Sebelah. Dan dalam kesempatan kali ini, tim Alam Sebelah akan menguak misteri yang ada di daerah Kabupaten Banjar, tepatnya di Desa Tambak Padi. Terlebih dahulu, tim melakukan survei ke lokasi dan mewawancarai warga lokal yang tahu sejarah tempat tersebut. Kejadian tuh cuma kemarin aja, hari Minggu kan, kejadian itu sekitar jam 5. Jadi keterangan kawan-kawannya itu bahwa nang tenggelam itu mabuk, ya tenggelam, terjun langsung kada apa tuh, mabuk lah. Mabuk lah. Jadi mulai tebing itu sekitar 7 meter kejadiannya, inya meninggal tuh. Nah, jadi kan setelah dicari keterangan kawannya di sebelah sini, ternyata sebelah situ. Nah, padahal kan keterangan kawan cuma mungkin ya keadaan mabuk juga ya kalo. Jakanya langsung lapor sebelum mana, artinya langsung kejadian lapor, kemungkinan bisa tertolong. Sejam itu pang kesalahannya. Orang tua kita di sini artinya pernah itu pada tahun mungkin sekitar tahun 70-an. Pohonnya masih besar lagi di sini. Namanya pohon tumeh itu kan. Itu kan waktu dulu zamannya tuh, Pak, mencari maulah papan tuh. Kalau bahasa Banjar kan masih disayat lagi nah, kalau itu. Jadi pernah orang tua kita tuh menemui dua wanita tapi pakaian kerajaan sama laki-lakinya kayak itu jua. Namanya dahulu sini bukan Danau Biru. Yang pertama sebelum ada danau ini ngarannya sini Halayung Putih. Memang kan tempat-tempat sini dulu tuh bekas tempat revolusi di sini tempatnya dulu-dulunya. Kan di sini kan dulu kalau aku pertama kali nang ate sudah wani bejalan pulang kayak ini ada juga sering ketemu tengkorak, bekas peluru. Nah, bahkan dulu bekas senjata ada dapat satu. Malam pun tiba. Tim Alam Sebelah langsung melakukan penelusuran dan suasana malam menuju tempat penelusuran lebih mencekam karena jalanan sangat sepi dan sunyi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berdapat lagi lawan ulun Dini dalam acara Alam Sebelah. Saat ini saya sedang berada di Desa Tambak Padi, halaman tempat rekreasi Danau Biru. Tepatnya berada di Kecamatan Baruntung Baru, Kabupaten Banjar. Konon kabarnya menurut warga sekitar sini, tempat ini sering terjadi penampakan-penampakan dari roh halus ataupun dari penampakan dari alam sebelah menggunakan baju-baju ataupun pakaian adat dari kerajaan, dan juga pernah ditemukan benda-benda bersejarah di sekitar sini. Jadi seperti apa kisah selanjutnya? Tetap ikutin saya terus hanya di Alam Sebelah. Tim berjalan kaki menelusuri daerah danau. Para ustadz pun membuka mata batin untuk mengetahui makhluk seperti apa yang menunggu di sini. Pemirsa, di sebelah saya sudah ada Ustadz Sultan Al-Ghoribi, kemudian juga Ustadz Juan dan juga Ustadz Al-Wiridan. Nah, saya ingin menanyakan bagaimana aura yang di sekitar sini untuk sementara ini. Nah, untuk Ustadz Al-Wiridan, untuk aura-auranya apakah ada aura-aura negatif seperti episode-episode sebelumnya, Ustadz? Ya, ini jadi aura ini lumayan menekan ya. Jadi sangat menekan sekali daerah sini. Jadi kayaknya memang ingin sekali insya Allah berinteraksi dengan kita. Sepertinya kita harus mengetahui ya, ada apa yang tersimpan misteri di Danau Biru ini ya kan. Iya. Katanya dari warga ada penampakan-penampakan juga ya kan. Katanya ada penemuan sejarah ya kan. Dan apakah mungkin tempat ini ada menyimpan sebuah sejarah? Nah, dan juga kan kita juga mendengar ya dari warga-warga juga katanya Danau Biru ini kayak mau apa, di bece-becean media itu ya. Jadi katanya mau minta korban tumbal, apa benar itu juga ya kan? Nanti kita akan coba untuk berkomunikasi langsung melalui mediator juga nanti yang kita sediakan ya kan, melalui versi Alam Sebelah seperti itu. Tapi sebelumnya nih Ustadz, sebelum kita ke arah mediator, kita berbincang-bincang dengan orang alam sebelah. Nah, saya ingin menanyakan untuk sementara ini dari penglihatan dari Ustadz Al-Wiridan sendiri, ada penampakan apa sementara ini untuk di sekitar sini? Jadi Ustadz, penampakan yang tadi yang saya lihat ya kan, jadi apa? Jadi dia seperti berbadan tubuh besar gitu ya, dan dagingnya ini seperti batu-batu gitu. Dagingnya tapi tetap daging, bukan batu ya, tapi dilihat kayak tetap daging, cuma berbentuk kayak dubel-dubel apa ya? Ukuran besar? Iya, kayak bulat-bulat bulat gitu ya. Cuman uratnya itu agak kelihatan tadi saya lihat ya, insya Allah tadi ya, kelihatan seperti akar gitu. Dan dari kulit-kulitnya itu kayak bertaburan pasir-pasir gitu. Berarti Jadi ini mungkin sejenis bangsa apa ya? Mungkin perlu kita tanyakan nanti juga ya. Ya, jadi kita langsung aja ya Ustadz ya. Dan pemirsa jangan ke mana-mana, tetap ikutin kita terus hanya di Alam Sebelah. Ustadz Al-Wiridan mengucapkan salam kepada makhluk alam sebelah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Yayasan Nur Saifullah. Saya datang kemari dengan baik-baik dan nama saya adalah Al-Wiridan. Saya dikenal di alam sebelah bernama Al-Wiridan. Saya datang ke sini untuk mencari tahu info di sini, apakah tempat ini ada mengandung sejarah ataukah mungkin tempat ini banyak sekali menyimpan misteri yang kami belum mengetahuinya. Dan mudah-mudahan kalian bisa bekerja sama dengan kami dan memberikan infonya dengan sejujur-jujurnya. Itu yang kami inginkan dan mudah-mudahan kalian mau berinteraksi dengan kami. Tim Alam Sebelah mulai memasang pagar gaib dan mediator pertama disiapkan. Bisa saya tahu dengan siapa saya berbicara? Dengan siapa saya berbicara? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh tahu saya bicara dengan siapa? Apa Anda penjaga Danau Biru ini? Ya. Siapa namanya? Penjaga di sini. Nama pian siapa? Kanjur. Kanjur lah. Ulun Alwiridan. Ini kawan lun Sultan Al-Gharibi dan Ustadz Juan. Apa boleh kita, apa namanya? Ya, bakikisahan lah. Kami handak tahu kan tentang sejarah Danau Biru ini. Nah. Oh, ikam kaya ngarannya Alwiridan. Ya, alhamdulillah itu ulun. Jadi apa boleh ulun berkonsul pian gitu nah. Kami nak tahu kan Danau Biru ini dulu buatan siapa atau diolah kah? Buhan pian kah maulah atau kayapa gitu nah? Boleh. Tapi kalahkan aku dulu. Kawalah kita anu baik-baik aja. Soalnya kan ulun niat ke sini kan cuman handak tahu kisah sini aja ya lah. Karena handak datang berkelahi ada kami. Siapa anu kita baik-baik aja gitu nah. Kan Islam ada? Islam. Nah, kita sesama muslim ya kan harus beruruk-urukun aja ya Allah. Bah. Siapa? Kalahkan aku dulu tapi ya. Kenapa harus kayak itu, jelaskan kami gitu nah, biar kami mengerti kenapa harus kayak itu gitu nah. Hah, ikam wani masuk daerahku. Jadi kalahkan aku dulu sebagai penghormatan jalanku. Tapi kalau menurut ulun Mang lah, kehormatan tuh lebih baik kita saling uruk-urukun aja. Kehormatan kami adalah bertempur, bertarung. Kenapa kehormatan pian bertempur? Aku tahu ikam tuh. Ikam mengalahkan jin, ikam yang membunuh jin. Kada pernah ulun bunuh jin. Kecuali jin itu nyerang ulun mau kada mau ya kalau bela diri aja ulun. Kawalah kita baik-baik aja nah. Kalahkan aku dulu. Pian ada berapa orang di sini? Pian penjaga sini kah, pemimpinnya atau siapa? Pian sebagai apa di sini? Aku penjaga sekaligus pemimpin di sini. Berarti pian pemimpinnya sama sini? Ada lagi pemimpin siapa? Ada pian lah? Ada. Siapa? Ada lagi kawanku. Kan pemimpin itu kan satu, kada mungkin banyak pemimpin. Ada tiga di sini pemimpinnya. Ada tiga kah? Penjaga sekaligus pemimpin. Pemimpin ini bangsa apa sini? Kalahkan aku dulu. Pertarungan terjadi dengan para ustadz. Kanjur. Kanjur nama pian lah. Kita baik aja dah. Hah? Kalahkan aku dulu. Kenapa harus kayak itulah? Sebagai penghormatan ikam datang ke sini. Ikam amun menurut aku ikam lebih terhormat kalau ikam bisa menghargai orang ya Allah. Menghargai tamu, pian lebih terhormat. Penghormatannya itu tadi. Tarung lawan unda. Itu yang menghormati unda. Unda bangsa Karbasir. Karbasir ini bangsa pian atau bangsa sini kah? Bangsa kami. Yang di sini nih kah? Apa Karbasir tuh? Akar batu pasir. Maksudnya? Akar batu pasir. Kalian melihat awak nggak? Daging, batu, uratnya, akar. Daging kami nah. Ada pasirnya. Oh, tahu nah ada bangsa Karbasir. Daerah apa aja pian kom anu biasanya? Kenapa pian manu daerah situ tujuh? Bisa, bisa, hei. Kamu tunggu, kamu. Bisa, bisa, bisa. Bisa, tajak, tajak lagi. Bisa, bisa. Jadi pian mengendalikan energi pasir jua lah. Sambung nyawa. Sambung nyawa. Ayo, keluarkan lagi. Parak ikam. Jadikan pasir orang baja lah. Energi pasir diisapnya dari bawah tuh, olah jadi baja lah. Ya, sip, sip. Allah, Asmaul Husna. Tetap, tetap aja, tetap aja rasanya. Ya, Pak Anjur. Kawa kita sudah bersama nah. Nah, kita bersama aja nah. Kita baik-baik aja ya kalo. Kita bercerita seperti layaknya kita seorang sahabat, walaupun kita hanya bertemu ya kan. Kita sama Islam jua ya kalo. Kita kisahannya. Ya kan, Jur. Dah lo. Puas lo bertarung dah lo, puas dah. Kisahan pulang. Apa? Apa aja aja. Assalamualaikum. Nah, duduk santai dah pian nah. Sudah, jangan sangkal sudah, coba sabar. Ubah hati ikam nah. Dengan lemah lembut ikam tuh diubah hati itu nah. Kalau kada mau duduk santai kita bisa nah. Kita dudukan aja ya kalo, bekisahan kita nah. Lah. Anjur. Lepas. Lah, kulapas lah. Tapi anu lah. Janji lawan aku lah. Lah. Lepas aja ya. Nah, kita bekisahan nah. Duduk, kita dudukan, dudukan kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan siapa kalau boleh tahu? Anjur. Anjur? Tanjur. Oh, baik, Tanjur. Bisa kita untuk berbicara? Handak apa sini ya? Kami handak betakun banar ai, kaya apa kisah yang ada di sini. Soalnya dari warga jua rancak melihat kalau misalnya di sini ada orang yang menggunakan pakai baju adat Banjar kaya itu. Kadida lah. Tidak. Segala yang kalau benda-benda senjata-senjata kaya itu pang. Mungkin ada itu. Senjata dari mana tuh? Mungkin atau emang ada? Kenapa jadi pian ketawa nih? Bujur tuh, bujur ada. Anu, bujur ada. Betakun dulu lah. Ini kan Danau Biru nih. Danau Biru nih memang sudah ada dari dulu kah? Ada. Ini hanyar aja. Ini Danau Biru hanyar aja lah. Hanyar. Jadi dulunya apa nih? Anu, alam kah atau buatan kah apa? Buatan. Siapa buatnya? Manusia jua ai. Oh. Tukang karaoke. Tukang karaoke. Terus kenapa jadi banyu gitu? Penampungan air hujan. Bukan air hujan. Ini kan bahari kan kayak ini. Bahari ini kan hutan. Hutan sabat. Itu pas sudah lawas-lawasan ditabuki lawan manusia. Oh. Bisa menambang. Nah, lawas-lawasan ya jadi lubang tuh, hujan lo, nampung banyunya. Terus kenapa danau warna biru? Kan danaunya kan biru nih, kenapa jadi warna biru? Mungkin karena ada batu-batu yang bekas karukan atau ada bahan-bahan apa tuh yang kada jelas tuh, lalu mengendap itu, lalu jadi biru banyunya, kena bias matahari, turun ke bawah ada mineral-mineral tuh. Oh. Ya kan manusia suruh meneliti, pintarnya lu buatnya lo. Buhan kami kada ngurusi, kami berdampingan aja sebujurnya lawan manusia. Oh, jadi kada ada mengurusi manusia gitu lah. Kada. Kami berdampingan ya, kami baik-baik aja manusia. Terus yang ajarnya di sini ada yang meninggal di sini. Tercabur itu. Bujur. Bubuhan pian kah mana? Ada, bapak kami manusia. Meninggal kenapa itu? Buhannya kah? Mabuk. Mabuk. Apa tuh nang bulat-bulat tuh nang diuntal tuh? Nah, ya tahu aku ngarannya. Jadi kisahnya waktu beramian sini, ada beberapa ikung tuh kanakan. Pina mabuk lah rasanya lo. Tahu kawannya bercabur sikung, dibiarakan aja. Bah lawas, hanya pada lawan yang menjaga manusia tuh. Kawannya tuh cabur aja. Jadi meninggal? Mati. Oh, berarti bukan karena ulah buhan ikam lah, kada lah. Kami ganggu. Kami dampingan manusia. Tapi ini tadi kembali ke masalah senjata tadi. Jarnya tadi kan senjata nih ada loh di sini. Nah, itu senjata dari buhan pian kah atau kayak apa? Kami kada bisa buat senjata. Terus pang itu dapat manusia bahari. Jadi bahari di sini pernah ada penjajah. Nah, itu penjajah tuh penjajah Jepang nggak salah. Penjajah Jepang lah. Penjajah Jepang. Berarti dulu berarti ada penjajahan di sini Jepang lah. Pernah di sini kah? Pernah lewat sini. Oh, pernah lewat. Pernah lewat. Jadi di sini nih bahari, amun kada salah, bubuhan Borneo lawan buhan Dayak. Borneo dan buhan Dayak. Ini amun kada salah maksudnya nih masih meragukan ikam nih atau kayak apa? Atau memang ikam Aku menyaksikan. Menyaksikan. Bahari tuh di sini nih bubuhan Dayak, anu Borneo Dayak. Oh, jadi Apa bedanya Borneo sama Dayak? Borneo tuh Kalimantan. Kalau Dayak, buhan Dayak. Oh, bubuhan Dayak kayak itu kah? Telinga panjang. Oh, inggih. Artinya bapak bergabung? Bergabung buhannya. Bergabung kenapa, Pak? Bergabung kenapa? Kan bahari itu rasanya penjajah Jepang nih. Inggih. Nah, jadi buhannya merontak lawan Jepang. Oh. Bubuhan siapa berontak lawan Jepang? Buhan Borneo lawan Dayak tadi. Oh, di sini berarti kejadiannya. Di sini buhannya bersembunyi. Soalnya dijajah ai. Ah, apa tuh? Jadi tempatnya persembunyian. Persembunyian memberontak. Persembunyian siapa? Buhan Borneo Dayak. Buhan Dayak. Borneo lawan buhan Dayak. Buhan siapa namanya? Kalimantan, Borneo kada ngerti lah, Borneo itu Kalimantan. Ah, inggih, inggih, tahu ai. Ngerti. Terus apa nama pasukannya buhannya tuh? Pasukan apa? Pasukan berontak aja kayak itu kah? Pasukan pemberontak, rasanya pemberontak bawah tanah. Oh, bubuhannya ini pemberontak bawah tanah. Ngaran buhannya pemberontak bawah tanah. Nah, pemimpinnya pang pian ingat lah bahari itu siapa? Di tahun berapa terjadinya tuh? Amun kada salah 1942 sampai 1945. 1942 sampai 1945 lah. Inggih, itu pas waktu penjajahan Jepang tapi. Jepang. Sebelumnya pang ada lagi lah penjajahan-penjajahan lain yang pernah ke sini? Aku yang menyaksikan yang di Jepangnya. Jepang aja. Tapi kalau misalnya selain penjajahan, mungkin ada kerajaan lain di sini ada lah. Ini kan dulu hutan belantara aja, hutan. Di hutan belantara aja. Berarti sebelum ada danau nih, ini cuma hutan aja. Hutan. Ini tempat anu persembunyian berontak lah. Berontak. Yang dulu kada ketuju lawan penjajah Jepang. Buhan penjajah Jepang itu kejam banar lah bahari itu. Terus pang kalau misalnya penjajah-penjajah Jepang yang mati di sini itu pang mana mayat-mayatnya di mana? Diandak? Dikubur. Dikubur sini jua. Digerakan bungkalai itu aja kah? Iya. Yang membunuh siapa? Bubuhan Borneo lawan Dayak. Tapi pian kada tahu lah. Pemberontak tadi tuh. Terus pemberontak itu pang nggak berhasil atau kayak apa? Jadi kayak ini kisahnya aku ngisahkan lah. Jadi buhan Borneo Dayak itu dulu sini bersembunyi. Nah, baru itu kan ada penjajah Jepang nih, supaya kada ketahuan penjajah. Setiap kali ada penjajah yang lewat daerah sini, dibunuhnya, dibantai buhannya. Berarti ada yang membantai Jepang lah dulu di sana. Ada. Ya, buhan pian pang ada ikut membantu jua lah. Kami menyaksikan aja. Oh. Berarti caranya bergerilya gitu lah. Membunuh. Berontak membuang bawah tanah. Kalau bergerilya itu buhannya nyerang. Ini buhannya menghadang ya. Bubuhan bawah tanah. Ada rencana nak memberontak dan menamakan dirinya pemberontak bawah tanah gitu kan? Padahal bari jakanya kada ketahuan buhan mana lah penjajah, buhannya handak maulah lorong bawah tanah. Berarti berhasil lah lorong itu? Kada sawat pang. Kada sawat. Sayangnya. Berarti diserang Jepang. Sayangnya terdahulu buhan Jepang. Jadi pada saat itulah aku ingat menyaksikan bahari buhan Borneo Dayak tuh 7 hari buhannya berperang lawan penjajah. Di sini? 7 hari, maksudnya berperang atau bertahan atau kayak apa? Bertahan pang, ini buhan Jepang menyerang, lalu menembak-nembaki buhannya bertahan di Berarti diserang lah, diserang. Ya. Namanya ini cuma bawah tanahnya aja, nama bawah tanah kayak itu. Tapi bukan orang yang berada di bawah tanah kayak itulah. Hampir bola, hampir, hampir bola. Tapi kada sawat karena terdahulu buhan penjajah. Karena kalah jumlah buhannya. Itu banyak buhan penjajah. Cuman buhannya lari lah. Belum ketahuan. Buhannya bertahan sini. Bertahan buhannya. Itu yang aku kagum sama manusianya itu. Bertahan lah. Bertahan sini selama 7 hari buhannya bertahan. Terus apa namanya, pergerakan buhannya itu apa tercatat lah sama orang-orang atau tahu lah orang-orang di luar? Sayangnya kada. Kenapa jadi kada tahu? Bahari. Kadada orang-orang kayak siapa, kada menyaksikan juga. Kada menyaksikan. Bahari kan Jepang lo yang menguasai Kalimantan. Jadi bahari media-media lokal apa bahari yang kertas yang dibaca buhan itu. Koran-koran. Nah, itu dikuasai Jepang yang menguasai. Jadi kada sampai ke daerah-daerah lain. Jadi di sini aja buhan itu bertahan. Jadi ya mati akhirnya buhannya. Sayangnya mati. Cuman yang aku kagum loh buhannya tuh, buhannya bertahan selama 7 hari. Tapi bubuhannya tuh hidup aja lah. Mati berataan akhirnya. Tapi yang waktu pas yang kejadian itu tuh sempat ada yang mati kah dari buhan-buhan kita nih atau kayak apa? Mati. Sempat ada juga yang mati jua lah. Karena kada bantuan jadi akhirnya mati berataan buhannya. Mati berataan. Saksinya lah. Kada ada saksi sayangnya. Berarti tidak ada saksi sama sekali lah yang sampai tertinggal sampai ini. Hutan ini bahari. Berarti buhan pian aja jadi saksi lah istilahnya. Saksi kami. Mau jadilah gagal kisah memberontaknya lah. Cuman sayangnya tidak diekspos karena media dulu dikuasai oleh Jepang. Ekspos tuh kayak apa? Berarti kada ditampilkan oleh orang, kada tahu orang lah. Oh. Karena kada menyaksikan soalnya. Karena media dikuasai Jepang itulah. Iya, nang kertas nang dibaca ibu itu nah. Nah, itu karena kan tahunya orang lah. Tahu kan bahari. Bubuhannya kan kada bisa cuma baca ya. Sama ini ulun betakun lagi nih dan pian. Ini pian sebagai apa di sini? Penjaga, penjaga lah, penjaga. Penjaga. Pian bertiga. Penjaga lawan pemimpin. Berarti pian pemimpinnya, berarti tidak lagi pemimpin di atasnya. Oh, ada kah? Kami bertiga kawan jadi pemimpin di sini. Ini nih tempat apa gerang di sini nih buhan pian nih? Menjaga pang sini. Ini koloni Penjaga kami. Apa yang dijaga apa? Karbasir tadi. Oh. Karbasir apa yang dijaga di sini? Karena kami dasar menghuni daerah ini. Oh. Dan kami hakun aja bagi Beulah kerajaan kah atau kayak apa pian? Koloni biasa kayak itu ya kah? Kumpulan-kumpulan. Itu lumayan besar koloni kam lah. Banyak. Oh. Oh, tapi kawa lah kena, misalnya ini kan ulun kan handak mencari informasi lagi nih, betakun dengan kawanan pian tadi. Kawa aja. Siapa aja namanya? Ah, yo, cari aja sorang. Aja mun kaitu ulun handak betamu lawan sidin. Betamu dan kawanan-kawanan pian lagi. Minta ulun pian keluar dulu. Jadi kami handak betamu lawan kawan seperti pulang lah. Iya, makasih lah. Itu aja kah? Inggih. Itu aja, Lut. Ayo, balik dulu lah. Ini kami makasih banyak lah. Assalamualaikum. Salam. Salam. Tidak menunggu waktu lama, setelah mediator pertama, langsung dilanjutkan mediator kedua. Sai. Om bisa bicara siapa nih? Assalamualaikum, apa pian Islam? Salam. Berarti pian Islam kalo? Ulun bicara dengan siapa nih? Pian ke mana? Sini aja nah. Perisai, perisai, perisai. Santai, sambung nyawa. Mediator kedua ini bersikeras tidak mau bekerja sama dan sulit dikendalikan. Santai, sambung nyawa. Handak mana pian? Handak mana? Apa gerang? Sudah tadi. Kan lawan pian belum lagi. Lawan pian lagi. Kenal, ada kenalan dulu lah. Siapa? Kan ulun sudah kenal kawan pian Kanjur. Dah. Eh, pian pulang? Eh, pian belum lagi. Dusta. Biarnya bertiga di sini. Dapat kalo sudah infonya. Pian pulang. Tapi kami kan handak tahu pulang dari pian kiapa, bujur kah ujar si Kanjur. Eh, bujur ai. Sudah ai, habis kalo sudah. Ada penambahan-penambahan apa gitu nah? Ada lagi. Jadi memang betul lah. Eh, bujur ya sudah. Di sini dulu pernah ada sejarah itulah. Eh, Bisa lah pian kisah ulang, bisa lah. Eh, sudah kalo tadi. Tapi handak tahu kisah dari pian pulang. Eh, sama aja. Wah, udah tahu tapi nya. Kami pandir. Sama kah kada pian dulu? Sama aja. Ya, kamu gitu kalau lebih baik kita betakun nah. Kita bagi, kami handak betakun pian. Sudah tadi betakun sudah. Iya, kami handak lebih jelas lagi lawan pian. Nah, setuju lah sudah. Pian kan belum lagi. Kada usah lawan aku. Kenapa kada usah? Lawan aku handak bematian aja kah? Tahu matian kayak itu. Kada aku baik-baik kah kita? Tadi baik-baik sudah kalo. Nah, ini kita baik-baik lagi. Kada kawa, udah aku. Baik-baik aja terus. Ku bawa lah. Eh, ke mana? Perisai, perisai. Perisai. Ini kami boleh pandir lawan siapa ya? Siapa gerang lawan pandir nih? Ke mana handak bukah pian? Di sini aja, Pak. Sudah lo tadi. Info dapat sudah buhan ikam. Ya, jadi pian pulang kiapa? Itu cukup. Ini usah lagi nih. Sah. Amun kaitu kan pian bertiga pimpin nih. Tapi ulun belum tahu lagi siapa nama pian nih. Handak tahu siapa nang ngaran pian siapa, sebagai apa-apa pian sini jua. Apakah benar kita Kanjur pian pimpin-pimpin jua sini? Banyak pander. Pasir. Bakar. Batu. Pasir. Ikam pandai pasir lakar lah. Lagi bari air lagi, lagi. Ih, baja aja, baja, baja. Mana pian, sini aja nah. Ini memang bangsa Karbasir lah. Sudah kalo. Iya, coba pian baik-baik pang. Bekisahan kita nah, sini lah. Kurang baik apa lagi dah? Ada salahnya jua kalau diulang itu kisah pian. Eh, kami handak tahu jua kan. Beulang-ulang. Ayo, oke, berarti memang sudah betul tu lah. Bujur. Nah, mun kaitu, ulun tahu siapa ngaran pian sini. Perlu kah? Perlu banar. Kenapa? Ya, sagan supaya kami tahu kan siapa kami bicara dengan siapa, ya kalo. Jadi kan tuan rumah di sini, penjaga sini. Kan pian rumah sini kan, ya kami hormati ya kalo. Kami hargai gitu nah. Beijin lah sini? Beijin. Lawan siapa? Lawan bubuhan sini, beijin. Kalau kami beijin lah? Kan sudah jua beijin tu jua lawan. Pabila? Tadi tu pang. Tadi pabila? Ya, hanyar tadi jua. Itu besalam aja dan izin. Ya, namanya kami datang niat baik-baik jua, ya kalo. Namanya ini tanah-tanah kita jua, manusia jua, kita berdampingan ya kan. Nah, tadi baik kalau di manusia. Sama-sama kita hidup di bumi jua ya kan, di dunia jua. Oh, bujur pang. Nah, sama-sama hamba Allah jua ya kalo. Nah, mun kaitu kita baik-baik ya sudah. Ya, Pak. Apa, gasan apa? Handak apa dari aku, handak apa? Handak tahu nang ngaran pian dulu. Ngaranku kah? Ya. Habis tu pang. Mbah itu kena kita berbincang-bincang pulang. Bekisahan kita. Apa dikisahakan pulang? Kenapa kah? Apa ya, barangnya pian siapa kah? Yang pian tahu di sini. Biar masyarakat sini tahu kan, jadi tahu jadinya sejarah sini. Atau mungkin pian ada pesan apa kah kayak itu nah. Jadi kami perlu tahu jua ya kalo. Amun handak itu, ya, matian lo kita. Mau behidupannya kita. Kah? Ada. Banyaknya orang nih. Kayak apa aja lagi. Nonton konser kah? Kada, buhannya ini kada nonton konser kada, buhannya ini handak tahu cerita di sini gitu nah. Kisah Danau Biru ini kan. Nah. Gasan apa tahu? Ya biar kami tahu sejarahnya jua. Biar kami bisa menghormati tempat ini lebih baik. Handak tahu tarung dulu. Wah, kayak itu. Maka sudah tadi kawan pian. Itu tadinya. Sama aja lo. Kada kawa. Kada kawa. Bah. Uyuh karena kita tarung-tarung. Ikam jua yang uyuh. Berapa lama pian sudah di sini? Lawas saya dah. Ini koloni pian ini besar kah? Wah, kisah mancing-mancing takun-takun. Tarung dulu. Kada betakun kan salah lah kami. Nuh. Wah, menyipai aku pasir kami. Tadi kawan pian baik-baik aja. Kada karas kayak pian. Ini dikalahakan baik kayaknya. Sebelum dikalahakan apanya tadi? Baik jua, insya Allah. Baiknya? Hah? Ikam tadi apa? Parak mati, ha? Parak mati kan tadi apa? Bah. Hidup-hidup aja kita. Hidup-hidup, mati jua kena berataan. Ini bujur tuh. Baik wahini aja pematiannya. Oh, jangan kan kena dulu, masih panjang lah kita, masih ada sesuatu hal yang harus kita kerjakan dulu. Hah? Ini parak kiamat. Parak kiamat. Ya, santai lah, santai lah nah. Pian disaksikan orang banyak lah. Kita ya, banyak orang yang menyaksikan banyak banar. Sebanyak apa? Supan pian dilihat orang. Itu ikam supan, bapak kami jin supan. Model kau dilihat tuh. Supan-supan. Tawa. Kita dudukan sini nah baiknya. Ikam dia duduk. Pian jua. Kada. Aku handak bejauh. Jauh. Bejauh mana pian? Kawan nih. Siapa nama nah? Gasan apa tahu? Iya, nyaman tahu siapa. Jadi tahu penjaga sini gitu. Kuninan. Nah, tahu lah dah. Apa tuh? Ngaran kok. Ngaran pian Kuninan kah? Eh. Sudah dapat lah infonya. Karbasir. Bisa. Pukulan, setari bapikul. Ya, siap, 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 siap. Aura Asmaul Husna. Uninan. Coba jangan sangkal pian nah. Jauh-jauhkan hati sangkal pian tuh nah. Kita berurukun aja, berdamai-damai aja ya kalo. Pian tuh bagus sudah. Pian penjaga sini ya kalo. Kami menghormati pian jua. Coba kita saling menghormati ya kan. Saling kita anu aja nah, berkasih-kasih aja kaitu maksudnya kaitu nah. Kada usah kaya bemusuhan, kaya apa kisahnya. Kaya apa, Kudinan? Baik aku mati ya. Hah? Baik aku mati. Kenapa ikam handak mati? Jangan mati kaya, jangan kaya itu, biar jangan nyala. Lu baik pian anu ja, jangan lu semangat pang. Kita bakawanan di sini nah. Lah, Kudinan. Buang ilmu ikam nih. Tapi baik-baik kita pander lah. Siapa? Lah. Nah, duduk pian nah, bujur-bujur nah. Kudinan. Bangunakan. Nah. Jadi nama pian Kudinan lah. Jadi pian sekawan atau saudara kah lawan Kanjur atau kiapa? Jangan parak. Kawan. Kawan lah. Sebangsa atau beda sebangsa? Sebangsa. Sebangsa Al Karbasir jua lah. Iya. Assalamualaikum. Salam. Inggih, pian muslim jua lah berarti lah, Kuninan lah. Muslim. Inggih, muslim. Kawa lah kita bakisahan lagi. Terima kasih. Inggih, bakisah batakun banar ai kaya yang tadi jua, sama aja kaya kawan pian tadi. Inggih, handak menyamakan aja, nyamakan informasinya. Nah, informasinya tadi tuh kan kalau misalnya di sini kadida kerajaan lah, bujur lah memang kadida kerajaan. Kadada kerajaan. Kadida kerajaan. Sebelumnya pang ada kerajaan Banjar kah atau kaya apa, kadida jua? Yang penjajahan tuh pang bujur lah yang dikisahkan kawan pian tadi. Bujur. Kaya apa bujurnya mun kisah menurut pian, versi pian? Sama aja. Ya apa tadi? Memberontak di sini, memberontak Jepang. Oh, pemberontak Jepang. Ya Jepangnya yang berontak kah atau Indonesia yang berontak? Buhan Indonesia, buhan Kalimantan. Dengan Dayak. Apa? Oh, Dayak. Begabung buhannya. Nggih. Sangkal lawan Jepang. Sangkal kenapa? Kejam banar Jepang tuh, tahu lah. Berarti sempat menguasai di Banjar sini lah. Habis itu pang kaya apa buhan Indonesianya? Matian kah atau kaya apa? Buhannya bertahan. Dibunuhinya buhan Jepang. Bila buhan Jepang tuh lewat, dibunuhnya, dimatiinya bila ada yang lewat. Oh, inggih. Namanya pang apa? Nama buhan pemberontak tuh? Inya dahulu tuh berencana handak membangun terowongan. Tapi gagal. Jadi nama pemberontakannya tuh apa? Bawah tanah. Bawah tanah. Tapi cuma nama lah, kada jadi soalnya maulahnya. Kada jadi. Inggih. Tahuan Jepang. Ketahuan Jepang. Sian ke buhannya tuh. Buhan pian pang baapa waktu itu? Kasian pian apa? Nonton aja. Nonton aja, kenapa jadi kaya lah? Nonton bioskop aja nih. Manusia, manusia, kada urusan kami. Kada, berarti dia membantui lah. Ada. Bapak bantui. Sebelumnya pang wadah ini, sebelum jadi danau ini apa? Hutan. Danau ini pang kenapa bisa terbentuk? Olahan manusia. Dikaruk tarus, dikaruk tarus jadi danau. Oh. Nampung hujan. Inggih. Makanya jadi danau. Dikaruk tarus. Oh. Tapi bagus pang melihat danau biru. Nah. Bagus ai. Jadi wisata ya lah. Kada apa-apa lah pian mun ada manusia-manusia datang sini. Kada terganggu lah. Kada. Berarti kada apa-apa ya mun buhannya kena datang sini wisata lah. Berarti yang isu-isu tumbal tuh pang ya, apa kisahnya menurut pian? Jangan dipercaya itu. Cuma isu banaran lah. Isu maulah sirik aja, apa percaya tumbal. Inggih. Dikira buhan kami makan manusia kah? Bentuk pian pang. Hah? Ada lah. Bentukku kah? Dagingku nih, tahu lah. Kenapa? Ada batu-batunya. Urat-uratku nih ganal. Kulilingi kayak akar. Mungkin karena ada yang pernah melihat pian kalo lah kayak itu. Kada tahu jua aku. Kam betakun kalo aku kisahkan. Inggih bujur, ulun inggih betakun. Habis itu ini bujur lah yang ada alat-alat apa kayak senjata-senjata yang ditemukan sama warga tuh. Itu buhannya menemukan. Nah itu tuh tetamunya kenapa? Takuninya. Kami kada mengurusi manusia-manusia, kami Ada kan kalau ada dari buhan pian jua kan. Berarti itu mungkin senjata-senjata bekas perang bahari itu, Bah. Perang yang buhannya perang di Yang buhan Jepang berontak tuh lah. Oh, kayak itu. Ketahuan Jepang buhannya di sini sembunyian, memberontak diserang Jepang ai. Betembakan. Cuman kalah lah berontak itu lah. Kada menang lah. Tapi bertahan sempat 7 hari. Mah salut aku. Siapa pemimpinnya bahari itu? Kada buhannya. Tetap ai melawan. Mati-matian buhannya. Cuman dari luar sini kada tahunya lah perjuangan buhannya itu. Iih. Pemimpinnya siapa bahari itu namanya? Aku kada ingat pemimpinnya. Lawas banar sudah. Bubuhan Dayaknya kah atau yang buhan Banjarnya? Nyata buhan Kalimantan, buhan Dayak jua, buhannya nang muar, nang benci lawan Jepang. Dayak apa jar? Dayak berataan. Tapi kalau kalah jumlah tuh perang lah. Kalah jumlah kasihan. Berapa orang di sini? Yang mana? Yang jadi pemberontaknya? Sedikit aja. Berapa orang kira-kira menurut pian nih? Aku kada kawa menghitungi, kada ingat. Lawas banar sudah. Tahun berapa semalam tuh kejadiannya? Sekitar 1942 sampai 1945. Oh, di sinilah berarti lah. Jadi 7 hari itu bubuhannya berperang belawan lah. Belawan sampai mati. Sampai mati, sampai habis. Ada lagi sisanya ada kah sebuting kah bukah itu nah? Ada. Buhannya kada bebukahan. Sama nih kan ini lain dari ini pang lagi kisahnya. Kan ada warga-warga nih nah melihati penampakan-penampakan bentuk kerajaan itu buhan pian kah atau dari mana? Mana ada kerajaan sini? Terus pang yang dilihat warga yang melihat penampakan baju-baju kerajaan. Berarti buhan pian tuh kah atau siapa? Kami kada baju kerajaan pang. Nah itu siapa tuh? Nah kada tahu aku. Adakah selain buhan pian yang ada di sini? Banyak ai buhan bangsa kami. Selain buhan bangsa pian? Kadada. Terus yang berbaju itu? Apa tahu pendatang kalo. Oh, pendatang. Aku kada tahu jua. Palingnya di luar-luar. Datang sini lah, baik lah, baik-baik aja lah. Belalu aja. Oh, jadi bubuhan pian ada wisata aja lah. Wisata sini aja lah. Sama aja lah. Sama. Bagus aja pang diolah danau ini jua. Tapi kada apa-apa lo, kadada mengganggu buhan pian lo. Kada. Berarti yang meninggal semalam tuh memang dasarnya inya corang. Apa itu nah mabuk gitu. Kawan tecabur lihatakan. Ketawa-tawa aja kawan. Bepanderan asik, kada tahu kawan tecabur. Mbah sadar kawan hilang, jar belapor ke muka. Kawan mabuk tuh apa? Mabuk. Sama mabuk jua. Berataan. Oh, nang kayak itu. Meninggal lah jadinya. Aku mabuk. Pokoknya kadada hubungannya dengan buhan pian tuh lah. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Inggih. Berarti kadada sama sekali kerajaan bahari lah. Kadada. Cuma penjajahan Jepang ya, kadada lagi penjajah yang lain ada di sini. Jepang aja. Jepang aja. Terakhir dah Jepang. Yang sebelumnya kadada jua? Kadada, hutan kalau di sini. Jadi di sini cuma menyaksikan seperti hal itu terjadi sih pernah lah. Inggih. Sama nih, kan pian kan termasuk penghuni lawas jua di sini. Apa nah pesan-pesan gasan warga yang di sini, kebujuran nih ada banyak warga-warga yang menonton di pian. Kah? Inggih, pesannya apa yang handak pian sampaiakan tuh mumpung ada buhan di sini. Nah, jangan berbuat maksiat di sini. Kena lakas mati. Kan jar urang bahari kena aja dulu tobat jar. Karena bila jadi urang baik tuh lakas mati kena jar. Pendek umurnya itu dusta. Nang lakas mati itu yang pendek umur tuh yang rancak bermaksiat, rancak melanggar agama, aturan-aturan pemerintah dilanggar, aturan agama dilanggar, itu maulah lakas mati. Urang baik tuh insya Allah panjang umurnya. Kayak buhan pian nih ai lah. Dustai urang hakun. Manusia nih. Jadi pian Dustai jin nih ih jua. Jadi pian senang aja lah di sini datang-datang anu lah. Kada apa-apa. Kami kada begaduh, manusia manusia, kami kami sudah ai. Aja kayak itu, terima kasih banyak ya Allah. Inggih, makasih. Ada lagi pesan lain pulang pian? Itu aja pang. Kuningan memang pian lah. Aja gitu, terima kasih amun kita handak pian keluar aja sudah, terima kasih banyak pun gitu. Mudah-mudahan berkah untuk pian jua ya kalo. Yang di atasku ada lagi. Ada lagi kah di atas pian? Yang paling kuhormati orangnya. Pian nih dengan kawan pian tadi siapa namanya? Kanjur. Kanjur tadi tuh berarti sepantaran kayak itu aja lah. Ada lagi yang di atas lagi daripada pian lah. Ada pemimpin jua. Kami bertiga pemimpinnya sini. Tapi pemimpin bertiga, tapi ada lagi yang lebih dihormati kayak itu. Itu yang paling kami hormati. Berarti inya tuh istilahnya lebih tinggi lagi daripada pian. Sama aja pemimpin jua. Tapi terus Tapi kami hormati. Oh, berarti ya tertinggi lah karena dihormati lah. Oh, inggih, inggih. Ayu ja kena mun misalnya kawa sampat, kami takun lagi dan kawan pian tuh. Sampatakan. Kenapa? Ya mahadangi. Hayu ja gin kena setumat ha. Ayu ja dulu, keluar ja dulu dari kawan ulun lah. Pian suka keluarakan atau keluarakan kah? Keluarakan aja gitu. Nah, keluarakan aja juan. Setelah tadi mediator kedua memberikan informasi, selanjutnya jangan ke mana-mana, tetap di Alam Sebelah. Masih di Alam Sebelah. Tim sedang memulai kembali proses dengan mediator selanjutnya yang katanya dihormati oleh mediator-mediator sebelumnya.